찍은 거 봐. Yang udah naik gak campur sini? Ini garis kamu ada apa? Aro tiga kali. Aja tong kira tahu. Ini lagi pengen sabsa. Hah? Kalau sudah nih resmi. Kalau kaisa kena deh, jodoh. Bapak kan jodoh lagi jodoh. Chicken food na yun. Kebun lama. Tunggu. Ayo nari, saya nari. Ya bro, ini Ojagawo 48 Koromsora Assembly Khobjago Longtrai Beli ni sungkini Ojagawo Uila Thangasung Jijing Sorawo Awon Poreta Ojaga Isan Ruaja para Company para ni yang bisa site satuan ni Buman Joy Parawo Sung Ojaga Pai tini Sini Ricum Cerai Konai Rok ini Oro Belai Kena Pangfoto Katung Khazan Bising Borok Nahar Laikya Ambagi Borok Bagi Bocung Kakak Hamaya Faru Kayak Obahai Kino Sung Pola Koni Agortola wo Tangkang Nondon Nogor Rogo Abot Pore Krishna Nogor Bisramganj Amahai ke Kebang Ma Borok no Bongni Jemanti Bongni Ricum Kan Baya Sumpaya Barano Borok Rohorka Ika Ojagaw Tini Ang Teka Isa Nuka Kombol Bahino Ponorota Cini Kaisa Ani Nini Imangta Ani Kaisa Trust Tunggo NGO Society Society ni Hoite Bo Abor Kombol Bakha Tai Tini Cini Ojagaw Sung Kuno na Kuno Obabe Sung Ojagaw Kubni Borok Bebo Malaika Borok Ibu Kubti Bo Sung Kena Kabus Kami Salrogo Kebo Bras Ina Negosio Yang Cerai Menung Mane Be Kebo Bras Ne Kebo Salam Pai Nai Ini Borok Kini Kok Kesarka Ka Abah Hekeno Bus Kami Salrogo Bo Tungte Bo Kabang Ma Kami Ham Sayo Tanggai Sung Obah Heki Samung Lainnya Cai Tugu Tonggo Tabuk Sak Zora Ang Carbot Sorong Kan Obah Heki Kelai Tong Mani Abo Sak Ni Panbai Nuk Kelai Tong Goza Takbo Tai Sini Jotoni Hamzak Mungbai Taklai Bisiwo Obah Heki Kabang Ma Ricum Kahorman Bisingo Tonggo Puila Ni Simi Kai Kai Peru Sini Buku Zaitri De Borma Kornika De Borma Obah Heki Ang Jotoni Bung Tang Mamba Suya Pun Ang Lomu Kukai Sawana Nakai Sini Buku Sunalok Ki Sini Bai Nilima Bawa Juga Zukhari Kha Sini Resap Kereng Orang Bokotoi Buka Han Binar Teori Tumjak Tongko Ni Sawo Ka Abah Heki Kabang Ma Sini Buku Rumi Murasing Songrok Tai Ang Jotoni Bung Sajak Ki Ang Panon Norok Ka Tapi Kuri Ang Facebook Borok Panon Ang Bai Rijak Nakai Beskang Ni Sallogo Bo Sung Abah Heki Tebo Kabang Ma Thai Thai Sanai Ajago Okok No Sanam Sungo Baksarok Ko Negatif Kok Salayo Norok Ketal Lime Datam Kesam Ketal Ni Kok Ya Men Hingga Kai Hamzak Mani Bekha Kaham Bai Ketal Bai Yasak Lainin Abus Jotoni Kotor Kok Sung Tini Oro Thai Thai Tanggai Riwi Thoniwo Obono Nukzakha Otomuno Nukzakha Je Borok Bo Bekha Kaham Bai Yasagi Naharo Je Yafaro Iro Honaru Bahanya Bekha Kaham Bai Yafaro Ambagi Sung Tini Zora Je Samung Kelai Tomani Abo Jotoni Hamari Jotoni Hamzak Mahalok Maju Jagi Tonggo Pidi Jagi Tonggo Abon Bagi Belek Kono Khasang Teka Sir Nini O Samung Kaiman no Nugui Tini Sao no Logiri Peka Ebat Tabuk Sajora no Tebo Rinani Nin Logio Jora Rinan Tonero Nang Tamuk Kosanai Ang Je Logirina Bagi Pantoni Tonero Nang Belekeno
khapang ya pharu tini ni salo tini an logi ada hiron phaika chini hiron bagina chini nires songrok chini abake chini kawa chini tuhin songrok ani logi chini phaika an besabo tini logi phaika bele keno tong thogu se oba heke chung nok nukung takhu buku jotono logi mani khlai lekhe kai tong thogu sakang salrogo chini takhu roki mura sing logi rikha chini buku ajagago te koyekjon rok logi kha ang bung butuman sugiang tong du abo kai bos kang ni salo je oba heke logi na musung nai rok norok no bang hamba ya faro tai kubui kok jeta tabuk sa jora baksa positive no kabang ma saw 98% positive negative ek bujo sawo tia borok ne thaneu bang kok no kosa na musung je norok negative kok samani selai mungsa tei norok ni nok gana buniwo norok bui ke samri mano saje ke norok par ketal pairi di tobo nahanai borok ni bkhau norok moila tap na akok kosa na musung lai tai tabuk sak jora kabang ma borok no anerori na phaidi anor botong ani borok je khaka hambai sahorman no ang hambai ya faro tai tabuk sak jora ani bai thangni rang bai ang nije no drive khayo ang nije no thok dawi guri ui tini bisram gon soite sarati purawo je jaga phaidi na ar thangi na hawi tongo ani bo khoros le tongo haya diba ani khoros ang taklai kubui kok jeta an nijini nangmani ri chum paigira ya ui aboni khoros bai ang thok dawi tiri thumui tongo engkai beskang ni salo abo jorawo tak sak jorawo takuk rojoni tripura nei bobo thok danani help khaika 1000 টাকা amsukno ko kintu 1000 thok bai sara tripura guri manya ka abo haike norok jodino kebo norok bosuba suni o andina ni musungo norok logina ni musungo kai norno khaka hambai lamsoko tai nong ni je mansak jorati o samungo norok logina musung khai bai thang tongi logiri mano norok ungkolok tino phandi ui logiri mano norok no ani khaka hamia paru jotono gale bele hambai